nyei zeiv hnangv, bieqc gaengh zeiv wuov, goiv yiem gu'nyuoz wuov, fopv jienv wuov, zunh doz zeiv. Mbuo mangc naaic hnangv, diex norm mbuo seix mangc gaax. Maaih camv nzunc weic haaix nyungc yie oix gorngv naaiv bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv taux gorngv ki Singx Lingh Tin-Hungh maiv guangc zuiz. Mbuo maaih camv baan mbuo mv sienx nyei ziangh hoc fai mbuo yaac gorngv taux mienv haih zunc mienv. Mienv naaic wuov, mbuo heuc wuov zoux hlo nyei mienv daaih zunc, zunc mbuo nyei gorn mienv nyei. Mv baac Yesu gorngv nor, Faa^li^si Mienh ninh mbuo yaac longc, ninh mbuo yaac hnangv mbuo nor hnamv lorqc. Yie muangx daaih mangc Faa^li^si Mienh nor, ninh mbuo yaac gorngv taux mienv se zunc mienv hnangv, Yesu se mv zunc mienv nyei. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, wuov, yietc zungv mienv se mv haih zunc mienv. Bun mbuo longc norm fiem-fingx, longc norm eix leiz gorngv taux ih hnoi mbuo oix gorngv taux Yesu se zunc mienv, mv baac mienv mv haih zunc mienv nyei. Mbuo gorngv taux naaiv hnangv naaiv se daaih cuotv norm hoc dauh gorngv taux, se gorngv mbuo ki Singx Lingh nor, Tin-Hungh maiv guangc zuiz. Se gorngv taux mbuo ki, mbuo gorngv Diex, Dorn caux Singx Lingh buo dauh yietc dauh, ih zanc mbuo sienx se dongh naaic. Se gorngv mbuo ki Tin-Hungh, ki Singx Dorn, Yesu, Singx Lingh, se domh qaqv. Mbuo mienh waac nor gorngv duqv horpc, domh qaqv fai gorngv mbuo ki yietc dauh daaih ki zuqc nzengc mi'aqv. Mbuo hnangv nor gorngv aqv. Gorngv meih ki Yesu, daaih ki zuqc Tin-Hungh. Gorngv meih ki Singx Lingh yaac daaih ki Tin-Hungh. Buo dauh weic zuqc mbuo heuc buo dauh benx yietc dauh. Hnangv nor meih ki Tin-Hungh, ki Yesu, ki Singx Lingh daaih buo dauh douz dauh. Hnangv nor ih hnoi mbuo yietc zungv hoqc taux nduov, maaih mienh fai Faa^li^si Mienh fai ninh mbuo, Yesu zunc mienv, ninh mbuo laaic zoux gorngv mienv zunc mienv. Mbuo mangc nduov, tov bun mbuo mangc nyungc. Mbuo mangc loz-hnoi mbuo se zaangc mienv oc. Mbuo gorngv mienv bieqc nor, ninh mbuo heuc sai mienh fai haaix dauh haih zoux faatv nor daaih zorqv wuom zaangh jienv yienv, zorqv gimx aqv. Mbuo heuc gimx wuov. Daaih zoux mienv nyei gimx wuov, ga'caeqv ga'caeqv deix wuov, dauh dauh duqv hiuv nyei. Liuz zorqv ninh ziemx caeqv faatv liuz nor, ninh caeqv faatv liuz naaic wuom nor, ninh zorqv naaic gimx ziemx ninh nyei yienv daaih dapv bieqc nzuih mingh, sorqv liuz deix wuom liuz nor, ninh piuv butv baengc mienh. Piuv butv baengc mienh nor, ih zanc jiex nor, dangh gorngv ninh nzang daaih. Nzunc baav mbuo gorngv nor, mbuo gorngv mienv nor haih ninh ganh oix nzang haaix zanc ninh nzang nyei, mv baac mbuo yaac gorngv naaic mbuo heuc sai mienh daaih piuv wuom ninh, piuv wuom dauh baengc mienh aqv, wuov ninh haih nzang. Mbuo maaih camv nyungc nyei oc. Mbuo gorngv naaic mienv zunc mienv. Mbuo loz-hnoi mbuo nyei die maa njaaux mbuo gorngv naaic mienv zunc mienv. Mv baac ih hnoi mbuo doqc Ging-Sou nor, mbuo buatc wuov Matv^taai Sou 12 zaang 31, 32 nor, ninh gorngv mbuox mbuo, wuov, gorngv meih maaih wuov zunh doz zeiv nor, meih mangc gaax oc. Tengx jienv mangc. Yie wuov nyei nqorngv-famv mv nangc zoux gong hnangv loz. Se gorngv yie gorngv dorngc nor, mbuo tengx jienv zorc, tengx jienv hnamv zuqc, hnamv zuqc mingh. Mbuo doqc dangh naaiv oc. Matv^taai Sou 12 zaang 31, 32 ninh maaih mv joux waac Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Weic naaiv yie mbuox meih mbuo, baamh mienh, mienh baamz yietc zungv nyei zuiz caux gorngv ki yietc zungv waac, Tin-Hungh haih guangc nzengc. Mv baac haaix dauh ki Singx Lingh, Tin-Hungh maiv guangc wuov dauh nyei zuiz. Haaix dauh gorngv doqc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, Tin-Hungh guangc wuov dauh nyei zuiz. Mv baac haaix dauh gorngv doqc Singx Lingh, Tin-Hungh maiv guangc wuov dauh nyei zuiz. Maiv gunv yiem naaiv gitv lungh ndiev fai yiem nqa'haav wuov gitv lungh ndiev. Mbuo yietc zungv daux gaux oc. Lungh zaangc Diex, yie mbuo ih hnoi hoqc taux, yie mbuo buatc longc jienv taux bun yie mbuo gorngv taux wuov, yie mbuo zanc-zanc laaic dorngc gorngv yie mbuo haih longc mienv, yie mbuo zoux gorngv mv mbui ceqv faatv la'haaix nor, yie mbuo gorngv mienv gamh nziex, yie mbuo haih longx. Faa^li^si Mienh fih hnangv nyei, wuov ninh mbuo yaac laaic dorngc fih hnangv nyei. Yesu haih zunc mienv mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei mienv. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, ninh mbuo haaix norm guoqv ninh ganh nyei mienh mborqv jaax nor zungv zoux mv taaih baengh. Yesu yaac gorngv, yie mbuo hoqc mv diuh jauv, tov meih njaaux yie mbuo oc. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo. Yie mbuo ceng meih Singx Lingh. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie mbuox mbuo, jang yie gorngv nyungc zeiv mienh orqc, wuov, yaac maaih nyungc butv baengc wuov dauh mienh yaac ninh mbuo gorngv muangv mingh, ceux mingh fai nor, ninh mbuo heuc baengc mienh daaih ceqv faatv liuz, tiuv wuom liuz, gorngv ninh nyei faatv bun wuov dauh baengc mienh za'naaic nzang daaih. Mbuo loz-hnoi mbuo ndaaih haaix nor sienx nzengc mbuo yaac buatc nyei. Liuz mbuo yaac buatc taux wuov ndau wuov gorngv camv jienv mingh se nyungc zeiv se mbuo buatc taux Janx, Janx-Baeqc Ei nor gauh camv nor, ninh gorngv ผี borngv nor wuov, mienv nzuonx aqv, ผี borngv mienv bieqc nor. Yie mbuo gengh buatc jiex nyei, buatc wuov ผี borngv mienv ninh, yie mbuo laangz naaic wuov zanc yie weic orqc naaic corc, yie mbuo fu'jueiv wuov ninh mbuo corc heuc ninh gorngv ผี borngv naaic, ninh mbuo gorngv jienv Sux Daqv nyei maa. Sux Daqv se wuov ninh mienh mv baac ninh longc Janx-Baeqc Ei, m'dauh m'gux benx ผี borngv daaih muoqv ninh mbuo nyei, bieqc ninh mbuo nyei. Aengx ninh mbuo gorngv ninh mbuo cingv wuov deix zoux sai mienh, cingv wuov deix zoux sai mienh daaih biomv faatv daaih haeqv naaic dauh mienv, haeqv dauh mienh nzang daaih. Dongh ninh mv gaengh cuotv nyei ziangh hoc nor, ninh wuov deix zoux sai mienh naaic ninh nor, naaic gaax ninh, Meih haaix dauh? Meih haaix dauh? Meih haaix dauh guaih daaih naaic? Meih dauh hieh guaiv mienv meih daaih naaic, meih haaix nyungc mienv? Nor ninh gorngv, ninh qaqv deix yie gorngv, Yie Sux Daqv nyei maa. Yie Sux Daqv nyei maa. Nor wuov deix zoux sai mienh ziouc haaix nor zoux, zorqv ndau wuov, tov zuiz oc, yie mv zeiz oix gorngv naaic, zorqv auv-guaav nyei njapv daaih, zieqv orv nyei njapv aqv, daaih biomv faatv jienv mingh mborqv m'dauh butv baengc mienh. Mingh mborqv m'dauh butv baengc mienh nor, zoux dangh nor ninh jiez sin daaih ninh simv yie simv yie nor gorngv, mbuo buatc ninh mienv binc lauh mienh. Nor m'dauh mienh, m'dauh mbuo nyei baengc mienh lorqc, mbuo nyei maa fai mbuo nyei gux, ninh muangv mingh ninh gorngv pa'li pa'laaix. Ninh gorngv mienv nyei jauv nor, ninh gorngv nyei Sux Daqv nyei maa. Nor ninh mbuo wuov deix zoux mienv ong aqv, biomv faatv jienv naaic orqc njapv, mingh mborqv m'dauh mienh. Mborqv dangh nor ninh gorngv jiez sin, simv yie simv yie nor, mienh camv ndutc wuov mangc nyei, mangc mbungx mbiouh nyei nor, ninh jiez sin daaih ninh tiux cuotv ga'ndau. Mienv biaux, ninh tiux cuotv ga'ndau mingh nor, ninh mbongx wuov mingh yietc zanc, yietc zanc jiex naaiv mienh buatc ninh liepc ninh jiez sin daaih, ninh gorngv, Yie zoux haaix nyungc yie naaiv orqc, yie yiem naaiv zoux haaix nyungc? Bun mbuo hnamv taux gorngv naaic se mv zeiz gorngv mbuo heuc mienv, mienv fingx mbuo mienh naaiv. Yie buatc se mbuo mienh naaiv gorngv waac mv mbui nor, mienh, yie mangc jienv meih nor, gorngv waac mv mbui nor, yie yaac Meih yaac mv buangv hnyouv, meih yaac dauh div ninh gorngv nyei fai ni aqv. Mienv yaac fih hnangv nyei, m'deix zoux mienv ong, ninh mbuo daaih mangc jienv dauh mienh aah, gorngv waac mv mbui, gorngv duqv gorngv nyungc faanv fai beiz faanv fai, nyungc faanv fai gorngv mv mbui, ba'sapv ba'sapv deix hnangv mienv ga'nziex gorx daic aqv. Mienv yaac biaux aqv nor, weic zuqc mienv mv zeiz gamh nziex mienv, mv baac mienv gamh nziex ninh mbuo gorngv waac mv mbui naaic, mv duqv ninh gorngv haaix nyungc nyei aqv. Duqv ninh gorngv haaix nyungc ni nor, mienv gamh nziex naaic, ninh gorngv waac sapv nyei, mbuo muangx haiz ninh gamh nziex se dongh naaic. Mv baac Yesu gorngv, mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux mbuo yietc zungv nyei zuiz ki nyei waac yietc zungv Tin-Hungh haih guangc nyei. Haaix dauh gorngv ninh ki Singx Lingh, Tin-Hungh mv guangc dauh zuiz aqv. Mv gunv mv seix fai dieh seix, yie mbuox mbuo yietc zungv muangx haiz jiu-baang doic, naaiv mbuo hoqc naaiv longc jienv nyei. Tin-Hungh gorngv mv gunv yiem naaiv ginv lungh ndiev fai yiem nqa'haav ginv lungh ndiev, Tin-Hungh yaac mv guangc dauh zuiz nyei. Hnangv nor nor mbuo Yesu mienh mbuo, mbuo buatc nduov, maaih mienh gorngv ninh mbuo heuc mienv, heuc mv dauh baengc longx daaih. Maaih mienv, heuc mienv nor, mv dauh naaiv mv gaengh lauh yie haiz dauh gorngv taux ninh, ninh heuc mienv zunc mienv. Nor yie hnamv taux gorngv mienv, Yesu gorngv mienv zunc mienv mv cuotv. Yesu hnangv nyei. Nor mbuo se gorngv mbuo longc gorngv mienv zunc mienv nor, mbuo oix mbeux wuom oix njormh gimx, gimx wuov deix mueiz wuov haaix nyungc se se wuov, gorngv gau waac la'kuqv mi'aqv, mienh waac. Biomv cuotv wuom, biomv cuotv nzuih daaih, biomv baengc mienh. Liuz ninh haih nzang mv baac taux ziangh hoc mbuo hnamv nor se m'laanh mienh taux ziangh hoc nzang ninh daaih nzang hnangv. Mienv ganh mv haih zunc mienv. Yesu gorngv nduov, mbuo hnamv taux mbuo yietc zungv hnamv taux nduov, se gorngv mbuo bun nduov Yesu zorc, Yesu zunc nor haih cuotv nyei mienv nor, mbuo laaic hnangv. Mienv nor mbuo laaic hnangv. Se gorngv haaix dauh gorngv ki Tin-Hungh, Faa^li^si Mienh bieqc hnyouv dorngc, fai hnangv mbuo nyei ong-taaix gorngv, ov, naaic dauh mienh muangv mingh naaic, ninh mbuo heuc mienv daaih hlo nyei daaih zunc mienv. Faa^li^si Mienh ninh mbuo daaih buangh Yesu, Yesu zunc liuz mienv, ninh mbuo yaac laaic zoux gorngv Yesu, laaic zoux gorngv mienv zunc mienv. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo dongh mv deix waac nyei aqv. Yesu gorngv naaiv, haaix dauh haih weic naaiv yie mbuox meih mbuo baamh mienh, yie mbuox meih mbuo, meih mbuo baamz yietc zungv zuiz, mbuo caux gorngv ki nyei yietc zungv waac, caux gorngv ki nyei waac, Tin-Hungh haih guangc nzengc. Mv baac mbuo gorngv ki Tin-Hungh, yie oix gorngv joux waac se mbuox mbuo gorngv, mbuo mv duqv gorngv zunc mienv aqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv ih hnoi mbuo baaux nzung dorh mbuo, mbuo yietc zungv laengz zingh Tin-Hungh hnangv. Mbuo mv maaih gorngv haaix joux naaic gorngv mienv haih zoux, mienv haih zunc mienv. Naaic mbuo mv oix gorngv naaic nyei, naaic mv zeiz, naaic mv zeiz Tin-Hungh mienh. Tin-Hungh mienh nor maaih Singx Lingh dorh mbuo. Yesu zunc mienv, Yesu haih zoux nyungc-nyungc, mv baac mbuo yangh loz-jauv mbuo naaic gorngv, naaic daaih mienv zunc hnangv, mienv zunc mienv hnangv. Mbuo mangc taux yiemh njiuv, mbuo heuc yiemh njiuv nor. Mbuo heuc yiemh njiuv naaic, m'sieqv dorn maaih sin taux ninh ndutv sin ziangh hoc, gu'nguaaz mv haih cuotv nor, mbuo gorngv njiec yiemh njiuv. Heuc mienv bieqc gu'nyuoz mingh japv. Gu'nguaaz nengx jienv gu'nyuoz sin liuz, oix zuqc heuc mienv bieqc gu'nyuoz, maaih ga'sie mingh japv. Japv liuz se daaih, m'dauh m'sieqv dorn se daaih haih yungz gu'nguaaz. Mbuo baamh, mbuo loz-hnoi mbuo yaac zoux ziex nyungc, gorngv ziex nyungc. Faa^li^si Mienh yaac fih hnangv nyei, m'daaih gorngv m'daaih jauv. Mv baac Yesu daaih nor gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo mangc wuov ndau wuov, se gorngv taux Matv^taai Sou da'9 zaang 35 nor, Yesu zueih laangz, ninh zorc baengc yaac zunc mienv. Yaac buatc camv nyei orqc. Baamh maaih mienh, Faa^li^si Mienh mv laaic gorngv Yesu daaih, Yesu haih zorc, haih zunc mienv. Yesu gorngv, Yesu zoux ziex nzunc peix fungc nyei sic. Mbuo mangc wuov Gong-Zoh Sou naaiv yaac buatc Yesu zoux peix fungc nyei sic yaac zunc mienv, yaac Bide, Gong-Zoh mbuo, Baulo mbuo yaac dorh ninh mbuo pongx jiex sic jauv, ninh zunc mienv. Naaiv se ganh maaih lingc. Mv zeiz gorngv haaix dauh nyei sic jauv pongx liuz, Yesu pongx liuz sic jauv maaih lingc. Yesu pongx liuz maaih lingc nyei lorqc. Mv zeiz gorngv mbuo zoux naaic lingc yiem mbuo, mbuo mv haih gorngv nyei. Mbuo yietc zungv hnamv taux gorngv, se gorngv mbuo mangc zunh doz zeiv nor, mbuo mangc taux wuov ndau wuov Singx Lingh daaih tengx mbuo zoux zorng-zengx wuov. Mbuo buatc duqv mengh nyei orqc. Singx Lingh daaih tengx mbuo zoux zorng-zengx, mbuo buatc duqv mengh nyei gorngv Yesu, Singx Lingh, Tin-Hungh daaih tengx mbuo zoux zorng-zengx. Yesu nzuonx wuov zanc bun, ninh bun Singx Lingh daaih njaaux mbuo, njaaux nyei nyungc mbuo, njaaux longx nyei jauv mbuo. Da'nyeic kang se mbuo buatc mbic wuov se Singx Lingh njiec daaih hnangv norqc nor, za'gengh duqv njiec nyei. Yie gorngv, yie oix gorngv joux se za'gengh duqv njiec nyei. Singx Lingh za'gengh duqv njiec nyei. Mbuo Faa^li^si Mienh yaac gorngv, mv maaih. Nduov buatc Yesu nyei, mv baac nduov zungv buatc Yesu nyei, mv baac nduov mv sienx Yesu haih zoux zungv deix sic. Mbuo ih hnoi mbuo hoqc naaiv se mbuo sienx gorngv Singx Lingh haih zoux mv deix sic. Singx Lingh haih mbuo buatc duqv mengh nyei, za'gengh njiec daaih. Jangx mbuo baamz diuh nzung wuov, oix zuqc bun Singx Lingh dorh jauv. Mbuo se gorngv taux mbuo baaux, mbuo yietc zungv bun Singx Lingh dorh jauv mbuo. Mbuo mv zeiz heuc mienv dorh haaix nyungc bun mbuo, dorh jauv mbuo fai haaix nyungc. Mbuo gorngv taux wuov da'nyeic kang se, da'yietv kang se Maako Sou da'3 zaang 29, mv baac haaix dauh gorngv ki Singx Lingh, Tin-Hungh yietc liuz maiv guangc wuov dauh nyei zuiz. Mbuo yietc zungv gorngv taux Yesu, Singx Lingh, Singx Dorn, Singx Lingh se yietc zungv nduqc dauh Tin-Hungh. Mbuo heuc Tin-Hungh nor, mv baac zien-zien zungv mv maaih mbuox daaih mbuo heuc Tin-Hungh hnangv. Za'gengh nor gauh taaih joux nyei. Da'nyeic, da'yietv kang se mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ki Singx Lingh, ki Yesu, ki Tin-Hungh nduqc dauh. Gorngv Yesu zoux mv duqv naaic lorqc. Yie haiz maaih dauh mbuo mienh naaiv, dauh mbuo Iu-Mienh gorngv mienh hnangv oc. Gorngv mienh hnangv, mv kuv gorngv mbuox, gorngv mbuox zuqc mienh zuoqc. Nduov, maaih dauh mienh nor, ninh gox deix aqv. Ih zanc ninh corc yiem mienh, ninh auv daic. Yie longx funx daaih, yie doqc mv deix sou nor, yie longx funx daaih nor, ninh gorngv naaiv nor, ninh ki zuqc Tin-Hungh, ki zuqc Singx Lingh, ki zuqc Diex, Dorn, Singx Lingh. Ninh gorngv Tin-Hungh nor haaix nyungc haih zoux nyei. Tin-Hungh nor haaix nyungc yaac haih mbenc nyei, mv baac cancel nor, Tin-Hungh maiv haih zoux. Mbuo muangx joux waac, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh buo dauh doz dauh nyungc. Ninh gorngv Tin-Hungh mv haih zoux. Ninh oix bun cancel, bueix jienv morz. Nqa'haav ninh zoux zingh ginx, ninh gorngv ninh corc benx dauh dorh nzung nyei baac dorngh nyei mienh aqv. Ninh gorngv, mv haih, Tin-Hungh mv haih zoux, mv haih zorc cancel nyei baengc. Se gorngv mbuo gorngv nor, ninh ki zuqc Diex, Dorn, Singx Lingh mi'aqv. Aeqv, haaix joux waac naaiv se mbuo mv gamh nziex, mv gunv ginv lungh ndiev fai yiem haaix ginv lungh ndiev, zungv Tin-Hungh mv guangc ninh zuiz. Mbuo ih hnoi mbuo hoqc Tin-Hungh haih guangc mienh zuiz. Ziex nzunc Faa^li^si Mienh yaac daaih naaic gaax, meih gorngv naaic fungx ki Tin-Hungh laeh? Cuotv liuz Tin-Hungh haaix dauh haih guangc mienh zuiz laeh? Ninh mbuo mv hiuv duqv Yesu, Yesu yaac daaih Singx Lingh. Yesu yaac daaih Tin-Hungh. Yesu yaac daaih Dorn. Orqc, mbuo buatc naaiv se mbuo buatc duqv mengh gorngv taux ki Tin-Hungh, ki Singx Lingh, ki Dorn, m'daaih doz dauh Tin-Hungh mv guangc ninh zuiz. Gamh nziex nyei orqc, gamh nziex da'nyeic kang, mbuo Singx Lingh tengx mbuo, mbuo yaac hnamv taux Singx Lingh tengx mbuo. Singx Lingh yaac haih tengx mbuo gorngv waac fai Singx Lingh yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc oc, bun mbuo hiuv duqv taux da'nyeic kang, se nduov Singx Lingh tengx mbuo. Mbuo doqc daaih naaiv sou, ninh gorngv, ninh caux yie gorngv waac wuov zanc Singx Lingh bieqc yie, tengx yie souv jiez sin daaih, yie yaac haiz ninh caux yie gorngv waac. Singx Lingh mv zeiz zunc mienv hnangv, ninh yaac paaiv Singx Lingh daaih tengx mbuo haih gorngv waac. Yie loc nduov, yie mv douc nduov, yie mv nangc longx daaih, yie mv nangc gorngv waac camv. Yie haiz ziex dauh mbuo njaaux Ging-Sou mienh, zunh doz mienh gorngv, gorngv maiv nzengc aqv. Singx Lingh dorh mbuo waac naaic gengh haiz aengx gorngv camv deix, gorngv camv deix, ziangh hoc maiv gaux. Orqc, mbuo bieqc hnyouv mi'aqv. Singx Lingh tengx mbuo gorngv waac, mbuo haih gorngv mv gaux nyei ziangh hoc jiex mi'aqv. Se gorngv mbuo mv maaih Singx Lingh, mv maaih, yie gorngv mv joux se hniev deix nyei, mv baac se gorngv taux hnangv nor. Se gorngv mbuo mv maaih bun Singx Lingh dorh mbuo, mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv nor oix gorngv nor, mv maaih haaix nyungc gorngv. Gorngv dangh hnangv, gorngv nzengc mi'aqv. Hnangv mbuo hnoi-hnoi nor, nduov, gorngv mbatc mbiauz jauv, gaeqv jou jauv, nzaaux ndoih jauv naaic, mbuo gorngv mv lauh. Mv zuqc, Singx Lingh mv zuqc njiec daaih tengx mbuo. Mbuo tengx nor, haaix dauh gorngv Tin-Hungh nyei doz nor, Singx Lingh tengx jienv nor, ninh mbenc mv gaux gorngv. Gorngv ndongc haaix ndaauv yaac gorngv nyei, ziex dorh mienh yaac ngopv nqemh gorngv Ging-Sou ndaauv. Naaic se Singx Lingh dorh mienh gorngv. Mbuo sienx hnangv nor. Da'faam kang se hnangv haaix nor biaux ndutv ndutv Singx Lingh. Yiem Singx Nzung Sou 139 da'cietv, mbuo doqc naaiv sou nyei oc. Yie haih mingh haaix cingx haih biaux duqv ndutv Singx Lingh? Fai yie haih biaux mingh haaix cingx leih ndutv meih nyei hmien? Naaiv se Singx Lingh. Singx Lingh gunv mbuo naaic, mbuo oix hnangv nor biaux. Mbuo mingh taux lungh gorn, mingh taux haaix norm dorngx bieqc ciex ndaix, yiem haaix ndau yaac baac, mbuo haih biaux duqv ndutv Singx Lingh. Mbuo haih biaux duqv ndutv mv zuqc Tin-Hungh nyei leiz nouz mbuo, dongh mbuo zoux zuiz wuov nor, se gorngv taux bun mbuo hungh hec jangx nyei gorngv taux, ih hnoi hungh hec jangx se bun mbuo jangx taux Yesu mienh mv ki Singx Lingh. Yie hnamv daaih gorngv mv joux aac, tengx duqv mbuo yietc zungv hoqc nyei mienh gorngv, Yesu mienh, Singx Lingh zoux, Yesu zoux, Tin-Hungh zoux, buo dauh dongh wuov dauh daaih ninh zoux, ninh hnangv haaix. Ziex dorh mienh, yie gorngv taux yie guangc ih mbiaauc diuh gouv wuov, yie mv gorngv zeiz gorngv ziqc zuiz mbuo oc. Singx Lingh zoux yie se haih guangc duqv ndutv ih mbiaauc. Mbuo nyei mbuo ganh mv gorngv, mv baac yie nyei yie gorngv camv nzunc aqv. Yie gorngv yie buov ih mbiaauc se buov in-ndongh. Taux naaiv bung sieqv dorn loc gorngv, haaix zanc buov naaic zueiz yie siouc mv duqv. Yie ganh mv baac daux gaux, daux gaux, daux gaux gau maaih hnoi, loc cuotv ga'ndau mingh buov hnangv. Buov buov gau maaih hnoi, Singx Lingh tengx yie janx nimc nyei in-ndongh mingh, yie naaic daaih yie mv buov jiex mbiaauc, duqv mbu'ziex hnyangx mv bei. Yiem naaic daaih, yie sienx gorngv Singx Lingh caux yie yiem. Singx Lingh haih, yie mv haih biaux mv ndutv ninh. Ninh caux yie yiem haaix zanc, yie oix jouh haaix nyungc ninh tengx yie. Singx Lingh tengx yie. Se gorngv meih oix, tov zuiz oc, se gorngv meih oix nyungc haaix nyungc Tin-Hungh mv oix nor, meih gunv daux gaux maah, deqv jienv naaic diuc jauv daux gaux maah. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh, tov Tin-Hungh nyei domh qaqv daaih Singx Lingh tengx meih haih hingh jiex naaic. Se gorngv nqa'haav janx nimc nyei in-ndongh mi'aqv, sieqv dorn yaac mv zuqc hemx yie. Aeqv, yie ziouc naaic sung mi'aqv. Yie yiem wuov hnoi taux ih hnoi yie mv zuqc buov in-mbiaauc. Yie sienx gorngv Singx Lingh gengh tengx yie nyei. Yaac maaih mv daan naaic, yaac maaih ziex nyungc Singx Lingh za'gengh tengx yie. Yie gorngv taux yie ganh maaih camv nyungc Singx Lingh tengx yie, yie mingh taux haaix ninh yaac yiem wuov tov ninh, ninh yaac tengx yie. Ninh yaac mbenc dongh yie oix wuov diuc jauv bun yie. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Singx Diex Singx Dorn. Mbuo nor haih biaux duqv ndutv Singx Lingh nyei fai? Naaiv se mbuo buatc duqv mengh gorngv mbuo mv zeiz biaux Singx Lingh, biaux duqv ndutv, mv baac mbuo hiuv duqv Singx Lingh caux mbuo yiem. Mbuo mv zuqc jouh mienv, naaiv mienv zoux hnangv lorqc. Jiex daaih yie jiex gorngv gaengh lauh wuov, maaih dauh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv nor, yie jangx zuqc gorngv, mienv haih zunc mienv lorqc. Singx Lingh haih zoux nyei, ninh mv lorz. Ninh lorz zoux mienv hlo nyei. Liuz ninh yaac gorngv, yie zuqc heuc lungh ndiev mienv, dongh wuov zoux jien zoux zeqv wuov deix mienv daaih yiem hlen. Zoux liuz mv dauh baengc mienh haih longx, yietc bien yietc ndamv mv buatc longx. Se gorngv taux naaiv hnangv, bun mbuo hiuv duqv gorngv taux kaux Singx Lingh hnangv, mv zeiz kaux mienv. Kaux Singx Lingh aeqv, gorngv mbuo kaux mbuo ganh fai kaux mienv nor, wuov Singx Lingh nyei, zuqc muangx Singx Lingh dorh se maaih camv nyei jauv lorqc. Mv baac yie gorngv deix mbuoqc naaiv bun mbuo yietc zungv hiuv duqv taux Lugaa Sou 11 zaang 35 ninh gorngv hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc mbungh jienv, maiv dungx bun meih mbuo nyei sin nyei njang-hmuangx. Haaix dauh mv bun Singx Lingh gunv, Singx Lingh mv duqv gunv, Singx Lingh duqv douc njang nyei, duqv douc mv maaih Singx Lingh. Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem, mv baac mbuo ganh nqemh ninh nyei. mbuo ganh nqemh ninh. Mv dauh nyei sinx hmuangx, njang hmuangx. Ninh gorngv mbungh longx, mbungh jienv, mbungh jienv, mv dungx mbuo bun sin nyei njang hmuangx. Bun mbuo, wuov, ih hnoi gorngv nyei se mbuo mv hoqc camv hoqc naaiv. Jiex liuz mbuo haiz haaix dauh gorngv, ninh mbuo heuc mienv zunc mienv nor, mbuo Yesu mienh hnamv daaih mienv haih zunc mienv. Mbuo hnamv daaih haih mienv, mienv mv haih zunc mienv, mv baac Yesu haih zunc duqv nyei. Mouz mienh sienx liuz Yesu, mienv biaux mi'aqv. Mbuo buatc norm dorngx. Mouz mienh haaix dauh ninh gorngv mienv muoqv ninh, ninh sienx liuz Yesu longx mi'aqv. Yesu yaac gorngv camv se Yesu se maaih ziex nyungc butv ndin king wuov ndau mingh, Yesu yaac zorc longx oc. Zoux nyungc jaav mbouv normh ndung, Yesu yaac zorc longx, bun mbuo buatc taux mbuo mv haih ki yietc joux gorngv Singx Lingh mv zoux lorqc, Yesu, mienv zoux, mienv haih zunc mienv lorqc. Gauh maaih gauh camv naaiv mv baac mv gorngv aqv. Gorngv camv yaac haiz m'daaih dongh wuov deix jauv hnangv nor, mbuo ih hnoi kauv hoqc nyei jauv se mienv haih zunc mienv, Yesu haih zunc hnangv. Ih hnoi mbuo kauv hoqc nyei jauv se ki Singx Lingh yaac m'daaih ki Tin-Hungh. Yesu hnangv nor gorngv mbuox Faa^li^si, bun mbuo hoqc hiuv naaiv oc. Yietc zungv hoqc hiuv taux mienv. Meih zoux mienv ndaangc hlo yaac mv tengx meih lorqc. Lorz Yesu, mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ih hnoi hoqc taux wuov Faa^li^si mienh buatc Yesu zoux ninh mbuo horngz nyei sic, zoux zunc mienv la'haaix, ninh mbuo laaic zoux gorngv ninh mbuo nyei domh mienv naaiv zunc mienh dorn. Ninh mbuo naaic gaax Yesu, ninh mbuo mv bieqc hnyouv Yesu haih zoux m'deix jauv. Ih hnoi yie mbuo hoqc mv diuh jauv se tov meih zanc-zanc tengx yie mbuo jangx jienv gorngv taux yie mbuo buatc mienh longc mienv zunc mienv naaic se mv cuotv. Ging-Sou yaac mbuox yie mbuo, yie mbuo longc Yesu nyei lingc zunc hieh guaiv mienv. Yaac buatc Ging-Sou yiem ziex ziex norm dorngx mbuox yie mbuo, Yesu zunc zoux ziex nyungc sic, Singx Lingh zoux ziex nyungc sic, Tin-Hungh zoux ziex nyungc sic. Tov meih bun yie mbuo duqv baengh orn, bun meih duqv njang-laangc oc. Ceng Tin-Hungh, ceng Singx Lingh, ceng Die, Dorn, Singx Lingh. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen.